Aphrangsi kardom pilo kadokave Karbi Anglong arat atum an aphan sitame. Pini lake Chiti niphai 28, 2025 arni lo. Pini ke ingdeng 33 kechok Karbi Riso Nimso Kachingthur Amei ajutang pini kechengsi lo. Lasi nelihin pen tame labangso Karbi Riso Nimso Kachingthur Amei labangso ajutang ajubat pini kecheng pen mo kejut an setame mephun me-et pen kadokave tame labangso ajutang jubat mate Karbi Riso Nimso Amei kechun peme thekji aphan nelihin pen tame ahirjume pidunlo. Lapen haladak Karbi Jutang Amei labangso Riso Nimso labangso Jutang Chingthur Amei kadokave kachepahemphu atum aphan tame ning aklong pen labangso amei jujitik nanglitum Jailin abangphu bangphi atum aphan sitame ithak arnam ahirjume nanglitum aphan nanghangpilo, nanglitum along keklem kedam labangso amei jujitik tame arnam ahirjume pidun nang pusi nelihin pen tame nanglitum aphan arnam ahirjume nanghangpilo. Lapen hadak kachepatedun atum labangso Karbi Jutang Jubat la-an sose pangtang nang lapen pindeng support pen chenglok, alir acham kipi, lun tomo pen chenglok, lapen lunsepo lunsepi kadokave atum aphan tame arnam ahirjume nanglitum aputhak labangso amei jujitik tame ahirjume pidun nang. Nelihin pen tame ahirjume nanghangpilo. Lapen ahi ahi pen kelangdun alir acham kipidun, lapen kethe keding atum, lapen saru sarhang, lapen aklim angphar, lapen pei lapen po aphurun atum, lapen hadak kethe keding pini Karbi akhei aphan kachinghon asongjapo asongjapi atum aphan, la kadokave atum aphan sitame, lapen Karbi Rong Asar pen chenglok habe pinpo kadokave Karbi Recho lapen Rong Asar atum an aphan sitame labangso jutang Karbi Riso Nimso Kachingthur Amei amen pen nanglitum aphan kadokave tame labangso amei along lapen labangso Karbi Riso Nimso Kachingthur Amei along kachetongdunpet lapen kedun atum an aphan tame bangso amei jujitik along tame arnam le pahirjume nang. Nelihin pen tame pini kecheng lapen mo kejut an tame kadokave along tame lapen hadak kachepahemphu atum lapen kachepate atum lapen bihek lapen saru lapen aklim angphar atum an tame ithak arnam ahirjume nanglitum along pidun nang pusi neli Jiten Phangcho Jiti President ahin pen tame labangso ingdeng 33 Karbi Riso Nimso ajutang amen pen hirjume nanghangpilo, kardom.